Lezenn, li fer, parmi tan dot de soz, seki nou apel li briz povrete de nou lavi. Nou bizin ena liberte. Nou bizin ena liberte fizik, nou bizin ena liberte spiritiel, nou bizin ena liberte osi finansie. E lezenn, li amenn enn liberte finansie. Kan nou pe zene, se kelkepar li osi enn sakrifis. E apartir de set sakrifis de zenn, nou kapav atann, nou kapav, ebien, et dan latant pou ki boukou de soz ki pa sipoze la disparet e osi brize. Zot kone, enn kiksoz ki inportan pou dir, se ke kan nou pe zene, se pa enn fason manipilativ pou, ebien, gagn kelkesoz de Die. Non. Lezenn, li parey kouma Romin, le sapit 12, le verse 1, li dir, se enn servis e rezonab, e ki nou konpran sela. Nou, nou lafwa, li bizin demer dan lev ki Kris inn akonpli. E lezenn, li selman enn servis rezonab. Dan lavi de Zob, nou dekouver ki li finn pas par enn tes vreman e devastatris. Kot la, li perdi so fami, so garson, so bann garson, so bann tifi, e kot la, mem so lasante finn et anleve. Me neanmwin, li'nn res fidel e li finn persevere dan so devosion, ebien, an sekre, dan so devosion prive. E nou dekouver ki dan Zob, le sapit 23, le verse 12, li dir ki li finn estim, li finn konsider les paroles de la bouche de Dieu plis ki bann nouritir pou so lekor. Die finn restor li apre dan Zob sapit 42, verse 10, e nou kone ki li finn gagn le doub. E kot la, Bondie finn beni li plis ki li ti ena o debi. E nou trouv sa dan le verse 42. E nou trouve osi ki Bondie inn donn li plis de fis, plis de fi, e ki Bondie finn vreman rekonpans li ouvertman, koumsi sete enn deliz, ebien, de benediksion. Amen.